Вулкантӕ экологийыл дӕр ахадынц, уый дызӕрдыггаг нӕу. Фӕлӕ нӕ алфӕмблай дуне уӕддӕр адӕймаг вулканӕй тӕссагдӕр у чъизи кӕнынмӕ. Нӕ равдыстыты ацы темӕмӕ арӕх рахизӕм. Уӕдӕ национ телеуынынады иннӕ программӕты дӕр экологон сыгъдӕгдзинадыл арӕх фӕдзурӕм. Нӕ республикӕйы разамынд дӕр ацы хъуыддагмӕ стыр цӕстӕнгас здахы. Ацы мӕйы кӕрон та райдайдзысты ӕрвылмӕйы зиутӕ. Горӕты, стӕй районты адӕм рацӕудзысты бырон ӕмбырд кӕнынмӕ. Хъӕуты сыгъдӕгдзинад фауинаг у ӕви нӕ, уымӕй та мӕ зӕрдӕ бафӕрсын ис ме мкусӕг Гуыбаты Людӕйы. Райсом эфирмӕ рацӕудзӕн йӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Людӕ нӕм йӕхӕдӕг дӕр саккаг кодта абон нӕ студимӕ ӕмӕ нын бӕлвырддӕр радзурдзӕн, йӕ уазджытимӕ цӕуыл ныхас кӕндзӕн, уый тыххӕй. Людӕ, дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз, Берта. Фыццаджыдӕр ма нын зӕгъ, ацы темӕйы, ацы темӕ цӕмӕ равзӕрстай? Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй мӕ дӕхӕдӕг зӕгъыс, нӕ адӕм уӕддӕр бынтон хорз сӕ фӕстӕ дӕр нӕ зилынц, стӕй афтӕ фӕзӕгъынц, адӕймагӕн, дам, йе скъапмӕ бакӕс, мӕ йын базондзынӕ, цӕуыл хъуыды кӕны, стӕй йӕ зондахаст куыд у, уӕд. Уый базондзынӕ. Кӕд ӕмӕ скъапп дзӕбӕх ӕфснайд уа, уӕд адӕймагӕн дӕр йӕ хъуыдытӕ ӕмӕ йӕ хъуыдыкӕнынад вӕййы фӕткылвӕрд. Ер афтӕ йӕ алфамбылаймӕ куыд зилы ӕмӕ йӕм куыд ахады йе нкъарӕнтӕй, йӕ цӕстӕнгасӕй дӕр бӕрӕг вӕййы. Цӕмӕ та равзӕрстам ацы темӕ, нӕ уый комӕй-коммӕ хицӕн районтыл дзургӕ-иу дзырдтам, хъӕуы цы уавӕр у йӕ сыгъдӕгдзинад. Ныр та нӕ цӕст ахӕсдзыстӕм Зымӕг фӕци, миттӕ тадысты, кӕрдӕг разынди, фӕлӕ ма уыимӕ бирӕ рӕтты разындысты бырӕттӕ дӕр. Йемӕ уыцы хъуыддаг нӕ районты куыд ӕвӕрд у, ӕфснайыны хъуыддаг, адӕм куыд зилынц, администрацитӕ уыцы бӕрнон хъуыддагмӕ цавӕр цӕстӕй кӕсынц, уыдӕттӕ иууылдӕр раиртасдзыстӕм ӕмӕ сыл ӕрныхас кӕндзыстӕм. Гӕнӕн ӕппӕт хъӕутыл ӕмӕ районтыл нӕ ахӕсдзыстӕм, фӕлӕ сӕйраджыдӕр фылдӕр хайыл нӕ цӕст ахӕсдзыстӕм. Уӕдӕ дӕм уазджытӕ дӕр уыдзысты? Чи уыдзӕн? Уазджытӕ уыдзысты, стӕй иу уазӕг нӕ уыдзӕн, фӕлӕ дзӕбӕх дзӕвгарӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Иу хъӕуы цӕрджытӕм ахӕм диссаджы рӕсугъд уынг сын и, нырма йӕ нӕма зӕгъдзынӕн, кӕцы хъӕуӕй сты, уый у цӕрджытӕ. Фӕлӕ уыцы нывтӕ фенгӕйӕ нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕнӕ бафӕндыди, цӕмӕй уыцы цӕрджыты ӕрбахонӕм, мӕ адӕмӕн фенын кӕнӕм, мӕнӕ хуымӕтӕг хъӕуккаг адӕймӕгтӕ зилынц сӕ уынгмӕ, бафӕндыди сӕ сӕ алфамбылай срӕсугъд кӕнын. Ома уый алкӕмӕн дӕр йӕ бон у бакӕнын ӕмӕ сӕ гӕнӕнимӕ чидӕр бафӕзма. Ермана адӕмӕй дӕр бирӕ банкъардтой фӕстаг азты нӕ республикӕ бирӕ фӕсыгъдӕгдӕр. Ды ацы темӕ хуыздӕр зоныс, ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у? Кӕд фӕсыгъдӕгдӕр и, уӕддӕр администрацитӕ се ргом уырдӕм уыцы хъуыддагмӕ тынгдӕр кӕй аздӕхтой, уый тыххӕй. Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ адӕм сӕ фылдӕр хай хуыздӕр цӕстӕй акастысты уыцы хъуыддагмӕ, уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынмӕ, уымӕн ӕмӕ дзы уый куы аид, уӕд ныр дӕр ма мӕнӕ хӕрзрӕджы Джызӕлӕй цы видеоӕрмӕг равдыстой, интернетӕй рапарахат кодтой, уӕд дзы ахӕм хабӕрттӕ дӕр нӕ уаид. Фӕлӕ фыццаджыдӕр нырма уал мӕмӕ гӕсгӕ администрацитӕ тыхсынц ууыл, цӕрджытӕ сӕхӕдӕг нӕ. Уӕвгӕ хъӕуты мӕнӕ уынгмӕ рацыдтӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ уӕд нырма хъӕуты уӕддӕр афтӕ у, ӕмӕ алчи архайы йӕ алфамблай ныссыгъдӕг кӕнынмӕ, ныммӕрзынмӕ, халамӕрзӕнӕй акусынмӕ. Фӕлӕ хъӕугӕрӕтты, горӕты фале районты ис тынг бирӕ бронмӕ, уый кӕнынц сӕ фӕлладуадзынмӕ чи цӕуы, уыдон. Ӕмӕ уыцы нывтыл ӕнцайгӕйӕ ис ахӕм хатдзӕг скӕнӕн, ӕмӕ адӕм уыцы зондахастмӕ нӕма рцыдысты, цӕмӕй сӕ фӕстӕ ӕфснайой. Бертӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзынӕн, цӕмӕй нын нӕ плазмӕмӕ ракӕной видеоӕрмӕг, нӕ Уыцы ӕрмӕджытӕ мах ӕрӕмбырд кодтам та вообще. Ацы видеокъамтӕ ист сты Ӕрӕфы районӕй, алы районӕй дӕр нӕм ӕрбарвыстой къамтӕ, уый мӕнӕ адӕм зиумӕ куыд рацыдысты, уый. Стӕй хорз хъуыддаг ма уый у, ӕмӕ адӕм не нхъӕлмӕ кӕсынц, мӕнӕ ӕппӕт республикон зиу кӕд райдайдзӕн, уымӕ, фӕлӕ фӕхъарм кодта, мӕнӕй та табуафси Мызуры Мызурӕй ацы къамтӕ та хъуыддаг куыд уыди, куыд бафснайдтой ӕмӕ дзы ныртӕккӕ цы уавӕр и, уый. Мӕ цӕстӕн дӕр ӕхсызгон у йе сыгъдӕгдзинадмӕ кӕсын ӕмӕ рӕсугъд сыгъдӕг бынӕттӕм цӕст куы ахӕссы, уый дӕр хорз у. Стӕй ма тынг ахсджиаг у хъомылады фарстайы хъуыддаджы дӕр. Ӕмӕ уый тыххӕй йӕм раздӕхтам не ргом дӕр, цӕмӕй адӕмӕн дӕр бамбарын кӕнӕм, сыгъдӕгдзинад у тынг ахсджиаг ӕмӕ аразгӕ у канд администрацитӕй нӕ, фӕлӕ фыццагдӕр адӕймагӕн йӕхицӕй. Рӕсӕгъы Шерманӕн ныртӕккӕ уӕддӕр арӕх фенӕн вӕййы, хӕдтулгӕйӕ исты цъӕрттӕ раппарынц, йе та бутылкӕтӕ. Кӕд ӕрцӕудзӕн ирон адӕммӕ уыцы ӕмбарындзинад, Людӕ, куыд хъуыды кӕныс? Кӕд ӕрцӕудзӕн, уымӕн уый зын зӕгъӕн у, нӕ уый ӕз зонын ӕмӕ ирон адӕймаг йӕ ирон адӕймагӕн йӕ туджы сыгъдӕгдзинад кӕдфӕнды дӕр уыди, раст нӕ фыдӕлтӕй рахастам уый. Цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцыди царды, уыдон баст сты историимӕ, цавӕрдӕр социалон къуылымпыдзинӕдтимӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй ӕрцыдысты уыцы ивддзинӕдтӕ зондахасты дӕр. Уӕддӕр нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ та аивдзӕни сӕ зондахаст дӕр ӕмӕ сыгъдӕгдзинад сӕйраджыдӕр хъуыддӕгтӕй иу кӕй у, уый бамбардзысты. Бузныг.